16 kuNhlangulana kusihlwa ngolwesihlanu la kuMzansi Wethu Channel 163. Nina benkosi manginibingelele ninamukele. Nanku-ke umhlahlo wakho simo sezulu namhlanje kusihlwa kanjalo nakusasa. Sibheka kwisifundazwe sethu sokuqala sakhona phana Eastern Cape, eMonti makusho gcwala uzobe limboze ngamafu izulu kusasa amazoshisa ku-17 no-26, kanti makukhona phana eGqeberha cha khona-ke lizobe lilihle ngempela izulu amazoshisa kuye laphana u-14 no-22. Mukelo khona laphana Free State, Bloemfontein kusasa lindele ukuthi izulu ngempela lizobe lilihle cwathile ngamazoshisa ku-5 no-21. Obheke nje makhona laphana Sasolburg nakhona futhi lizobe lilihle cwathile izulu ngamazoshisa phakathi kwakhe u-7 no-21. Mukelo khona la eGauteng, Johannesburg, eHebre Juvel sobe lilihle cwathile nakhona izulu abazoshisa phakathi kwakhe u-9 no-18. Obheke nje makhona laphana eVereeniging, Orange Farm, Palm Springs nakhona lihle licwathile izulu amazoshisa ku-7 no-21. Obheke nje makhona laphana KwaZulu Natal, eThekwini, KwaMashu, Sinqonqowini, eTshelimnyama lizobe lilihle cwathile ngempela izulu ngamazoshisa ku-14 no-21. Bakhona laphana eMgungundlovu kobhulwa lihle nakhona cwathile ngamazoshisa phakathi kwakhe u-9 no-28. Mbukelo laphana kusasa Limpopo, Phalaborwa, Tzaneen lihle nakhona cwathile ngempela izulu ngamazoshisa ku-12 no-26. Sisekhona laphana eLimpopo, kuPolokwane lihle futhi nakhona izulu ngamazoshisa phakathi kwakhe u-7 no-22. Obheke nje masibheka laphana eMpumalanga, Mbombela lizobe lilihle bukela izulu licwathile ngamazoshisa ku-9 no-27. Silaphana eSekhunda kusasa lihle ngempela licwathile nakhona izulu ngamazoshisa ku-6 naye laphana u-21. Kanti mbukelo khona laphana kusasa North West, Mahikeng lihle nakhona licwathile ngamazoshisa ku-9 no-23. Sisekhona laphana North West, Rustenburg lizobe lilihle nakhona izulu ngamazoshisa kuye u-9 no-22. Sihlabela phambili sibheka laphana ko-Northern Cape, Kimberley nakhona mbukele lindele lizobe lilihle izulu kusasa ngamazoshisa kuye u-8 no-23. Obheke nje makhona ku-Upington lizobe lilihle licwathile nakhona izulu ngamazoshisa kuye u-10 no-23. Kanti-ke mbukelo khona laphana ko-Western Cape, ko-Cape Town, koGugulethu mbukele makusho ukuthi kunamoya onamandla ohambisana ney'khukhula, kufanele ukuthi impela nisize niqaphele kulezo zindawo. Ubheke nje ko-George amazoshisa kuye u-11 no-17 nakhona layidliva kusasa izulu. Mbukelo wami mangukusho ugcwele umlomo bewulowo umhlahlo wakho simo sezulu wanamhlanje nakusasa. Ngithi kini nonke emakhaya kwasithela umusa.